Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паянхи ҫакӑн пек пысӑк уява пуҫтарӑннӑ ҫынсене пурне те саламлатӑп ҫакӑн пек пысӑк уявпа. Мӗн тесессӗн пирӗн ачакрах чӑваш чӗлхин кунӗ иртрӗ. Чӑн малтан чӑваш чӗлхин кунӗ ячӗпе пурне те ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Ҫирӗп сывлӑх пулсан ытти пӗтӗмпех йӗркеленсе пырать. Пирӗн ку конкурса кӑҫал Мӗншӗн ирттерес терӗм, сире кӗскен каласа парасшӑн. Пӗлме. Пӗр виҫ-тӑватӑ ҫул каялла, пӗр виҫ-тӑватӑ ҫул каялла эпӗ яла кайнӑ. Галя, кил. Галя, кил. Ача хӗл пӳрчӗ ун чухне ҫӗре пулин ирӗкӗт пысӑкрах. Шкул мӗне садике кайма сӑвӑ вӗренет амӑшӗпе пӗрле. Вӗренеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Ну, ӑҫта пулать, ӑҫта пулмасть. Йышӗнче ыйтатӑп. Каллех эс сӑвӑ вӗрентӗн-и теп, каласа пар-ха тет. Вӑл мана калать, эп сана телевизорпа каласа парап тет. Ҫавӑн пек калаҫу пулса иртрӗ. Иртрӗ те манса кайман ҫинчен. Анчах та конкурссем ирттернӗ чухне пӗр конкурссем пирӗн чӑваш чӗлхинче вӗренӳсем конкурссем нумай ирттеретпӗр, тем тӗрлӗ те. Ытларах эпир интернет-конкурссенче ярса паратпӑр та вӗсем пире хурав ярса параҫҫӗ. А хурав ярса панӑ чухне чылай чухне пысӑккисем пулӑшни сисӗнет. Вара видеоконкурссем ирттерме шутларӑм. Шӑпах ҫак камер сӑмахӗсем аса килчӗҫ те. Сана телевизорпа каласа парать сӑмахсем. Вара теп юрать. Видеоконкурссем ирттерме пуҫларӑмӑр. Халӗ вӑл пирӗн тӑваттӑмӗш конкурс. Малтан эпир Коля патне шӑнкӑравлатӑп та, типа, атя ирттеретпӗр конкурс, Коля говорит, мӗн ятлӑ паратпӑр? Ну, атя шутларӑм, чӑваш ачи сассуна пар. Вӑл пирӗн пӗрремӗш видеоконкурс пулчӗ. Ун чухне 145 ача хутшӑннӑччӗ. Унтан районта ирттертӗмӗр эпир. Ҫӗрпӳ районӗнче унта икӗ конкурс пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе ирттернӗ конкурс тата Константин Васильевич Ивановӑн Нарспи поэмине районӗпе вуларӗҫ вулачӗсем. Куна ирттернӗ чухне, кӑна ирттернӗ чухне унашкал ҫакнашкал питӗ нумай ҫын хутшӑнас шутламан. Эпир икҫӗр ачаран ытлашши пулмасть тенӗччӗ, а пирӗн пата ҫирӗм пин ытла. Эпир юлашки виҫӗ кун хушшинче конкурс кӗтесси чухне виҫӗ кун хушшинче 400 мӗн ӗҫ килчӗ. Эпир ун пирки шутламан та. Вот ҫавӑн пек нумай килнӗ чухне, ҫӳрӳ килнӗ чухне видеосем пӑхса ларап. Ман унпа калле сиксе тухать. Мана сӑл каласа парать телевизор ҫинчен. Вот шутлани, вӑл калани, ача калани пулчӗ. Ҫавӑнпа эп, ну, эп ку ачана ахаль тумастӑп. Пӗр кун хушшинче ӑна валли сӑвӑ ҫыртӑм, кӗнеке. Ятне патӑм, Калле кӗнеки тесе. Кӗнеке шкула каятӑн, вулама вӗренетӗн, тепре мана ҫак сӑвӑсем веҫ вӗренсе каласа паратӑн, юрать? Вот. Каланӑ ӗнтӗ, пӗтӗмпе сакӑр ытла ӗҫ хутшӑнчӗ. Мӗн калас килет? Чӑн малтан пурне тавтапуҫ кам хутшӑннӑ ку ӗҫе. Кам ку ӗҫре пулӑшса пынӑ, мана Чӑваш наци конгресне кунта Геронтий Иванович ларать. Олег Иванович радиосемпе пире хыпар парса, даже тухса та калаҫрӑмӑр, пӗр передача ҫур сехет пулчӗ. Тен, ҫавна та пула ҫавӑн чухлӗ халӑх нумай хутшӑнмалла пулчӗ. Пурне те чӗререн тав тӑвас килет. Вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар, тӗллевӗ ӗнтӗ, паллах, питӗ ансат пулчӗ темелле. Ытларах ачасене, шкула кайман ачасене чӑвашла калаҫас ӗҫе хутшӑнтарасси. Пирӗн вот нумайӑшӗ кунта лараҫҫӗ, хӑш чухне сӑвӑсем каланӑ чухне те сисӗнет. Ытларах ачасем вырӑсланаҫҫӗ. Ялти шкулсенче те, ялти садиксенче те. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш чӗлхине упрас тесен пур мелпе те туллин тата йӗркеллӗн усӑ курас пулать. Ҫав тӗллевпе пирӗн унсӑр пуҫне тепӗр паха ен ҫак видеосем вӗсем интернетра пур. Ачасем хӑйсем те курма пултараҫҫӗ, хӑйсемпе тантӑшсем мӗнле маттур калаҫма, вулама пултарнине курса хӑйсем те вӗсем хыҫҫӑн туртӑнасса шанас килет. Паллах, паллах ҫакӑн пек ӗҫре, ҫакӑн пек ӗҫре учительсем, шкулти шкулсенче ӗҫлекенсем тӑрӑшмасӑр вӑл япала пулмасть. Кунта вот Муркашсем, мана вӗсем видео айне турӗҫ, питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Унтан Хӗрлӗ Чутайсем питӗ нумай ярса пачӗҫ. Ҫӗрпӳсем сахал мар мӗн турӗҫ. Уйрӑмах тӗплӗн хатӗрленнӗ Ҫӗрпӳсене питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ячӗсем те ытларах те пулаҫҫӗ. Муркашсем те питӗ лайӑх ҫырусем пулчӗҫ. Хӗрлӗ Чутайсем чӑн малтан пуҫларӗҫ пуринчен маттур. Ман вӗсене уйрӑмлӑх хурас килет. Ытти районсене те картса хӑвармастӑп, пурте аван хутшӑнчӗҫ темелле. Хӑш-пӗр районсенче сахалтарах, хӑшӗнчен нумайрах, ҫавах та пурне те тата пуҫ. Паян эпир хамӑр чыслава, чыслава ҫавӑн пек йӗркелесе ирттертӗмӗр. Чӑн малтан, чӑн малтан мӗне чи лайӑх чи лайӑх видео номинаципе саламласшӑнччӗ. Анчах та шел пулин те пирӗн Адюкова Любовь Германовна Кунта. Пур-и? Кунта ларать. Армай паллӑ туман. Е ҫук тесе. Так, пулса пулас кӗсене. Рамада илтерсе Так, унтан пуҫлатпӑр вара. Ӑна ман чӑн малтан саламлас килет. Мӗн тесен чи видео халӗ кунта курӑр, чӗпсем куртӑр, кӗреҫе куртӑр, ҫапла ведь. Пӗтӗмпех вӑл ӳкернӗ япаласем. Давайте алӑ ҫупса тавралӑх. Вӑтансах карӑм тӑвалах та. Эпӗ мӗншӗн паллӑ тӑваймарӑм? Ачисем, ачасемпе килтӗмӗр те, чи пӗрремӗшӗнче ачасем ҫине ытларах тимлӗх уйӑрап иккен. Ҫапла кӑҫал пирӗн Чӑваш Енре ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ тата кино ҫулталӑкӗ. Эпӗ питӗ ҫын пек кӗске метражлӑ киносем ӳкерме юрататӑп. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек кино ҫулталӑкӗ тесе палӑртсан питӗ чун савӑнса кайрӗ, хӗпӗртерӗм ӗнтӗ. Ӗҫ ҫулталӑкӗ пулни каллех ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн хӗрачапа, Машӑпа, мӗнле сӑвӑ илемшӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ каллех. Вара ӗҫ ҫулталӑкне халалласа ҫакӑн пек кӗреҫе ҫине сӑвӑ шутласа кӑлартӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, кинене ӑна ҫак фильм сӑввине каланӑ чухне пӗр кунта ӳкернӗ кинох вӑл. Пӗр кунтах ӳкернӗ ӑна. Ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ пулнӑ, темиҫе кун ӳкернӗ тесе. Паллах ӗнтӗ, ӳкернӗ чухне интереслӗрех пултӑр тесе тумтирне те улӑштарма тиврӗ ӗнтӗ унта. Сухан лартатпӑр шутталӑк пирӗн Елчӗксем. Елчӗк тӑрӑхӗ сухан, ҫилок лартма ӑста. Маша та кӗрешӳне ил те тухатпӑр сӑвӑ калама. Сухан лартрӑмӑр сӑвӑ каларӑмӑр, шыв уҫрӑмӑр сӑвӑ каларӑмӑр каллех. Пурне те пӗр кунта ӳкернӗ фильм, кино ӗнтӗ вӑл. Ӑна ҫавӑн пекех маннӑ ҫу курма пултаратӑр рецепт тепӗрре Хӑравҫӑ мулкач сӑвӑра. Елчӗк ачи садик ачи каласа парать унта Николаева Мария. Вӑл питӗ ӑста калать сӑввине. Татах мӗнпе тӗлӗнтермелле-ха ӗнтӗ ҫынсене тесе шутларӑмӑр. Айта, Мария, ҫак сӑввине эсӗ темиҫе хут кала, сана эпӗ кайран майланӑ чухне каса-каса улӑштарса пыратӑп терӗм. Чӑнах та, питӗ тӑрӑшса каларӗ, тумӗсене улӑштара-улӑштара пӗр пилӗк-ултӑ хутчен те каларӗ пуль. Ну, каса-каса майлаштарса пытӑмӑр. Ну, Марийӑн кӑмӑлӗ кӗртсе юлчӗ пулмалла, вӑл вырӑн тухаймарӗ, мӗн тӑван, чи маттурсене суйласа илнӗ кунта. Ҫавӑнпа та ман ҫакӑн пек конкурссене йӗркелекенсене ӑнӑҫу сунас килет. Малашне те ҫакӑн пек конкурссем йӗркелесех пырӑр. Тавах сире. Эп Галина парни пама манса кайнӑ вӗт. Каллех Масмака арҫын чупмасть, пӗлӳне ҫыхтаратӑн. Юрать. Малалла чысланӑ пирӗн иккӗмӗш чи маттурсене эпир сӑпка умӗнче пысӑккисене чысласшӑн. Вӗсене чыслама эпир ятарласа пире информаци тӗлӗнчен пысӑк пулӑшу панӑ. Пурте пӗлекен Прокопий Олег Ивановича чӗнтӗмӗр. Вӑл пирӗн пирӗн кӑмӑла тивӗҫтерчӗ. Паян кунта вӑл чыслама ҫитрӗ. Олег Иванович, шӑнкӑрла. Вӑтаҫӑсем тӗлӗнмелле маттур эсир. Сирӗн маттурлӑх вӑл чӑваш халӑхне тытса тӑрать тесе ӗненсех тӑратӑп. Эпир пӗтместпӗр тесе. Чӑваш наци радиовӗ сирӗн валли, вот Арина Герасимова кунта ларать, сирӗн пек чунлӑскер, чӑваш ҫыннискер, сире валли тӗрлӗ передачӑсем йӗркелет. Мӗншӗн ке ачалӑх урхамахӗ тата шӑнкӑравласа пирӗнпе ҫыхӑнмашкӑн, тӳрӗ эфира тухмашкӑн Алина Васильевна ҫитес вӑхӑтрах тепӗр кӑларӑм хатӗрлет тесе пире шантарчӗ. Пӗр сехет хушши эсир шкултан таврӑнсан эсир каникул вӑхӑтӗнче ятарласа хӑвӑр тус-тантӑша саламласа ҫыхӑнма пултаратӑр пирӗнпе. Ҫавӑнтах паллашу кӗтесӗ те пулать. Муркашсемпе Елчӗксемпе паллашасшӑн пулӗҫ хӑйсен тантӑшӗсемпе, туслӑ пуласшӑн пулӗҫ. Тен, Патӑрьелсем тӑвайсемпе вара ҫыхӑну тытса ҫав передача урлӑ пӗр-пӗринпе паллашма пултаратӑр. Эпир сирӗн валли те тӑтӑшах конкурс йӗркелетпӗр. Ак ҫак конкурс та тен вӑл пирӗн пӗрле конкурс пулса тӑрӗ-ха. Алина Васильевна Герасимова сирӗн ҫинчен каласа тӑтӑшах парать. Эсир хутшӑнакан конкурссем ҫинчен. Тавах сире, эсир пурришӗн, ҫавӑн пек маттур пулӑр малашне. Кам кунта ҫӗнтернӗ? Пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Елена Валерьяновна Кирилловӑна Хӗрлӗ Чутай районӗ Хурашаш ялӗ. Пур-и вӑл? Тата сӑпка умӗнчи номинаци Николай Петрович Филимоновпа Ираида Николаевна Филимоновӑна Ҫӗрпӳ районӗ Ямаш ялӗ. 2016 ҫулта ирттернӗ сывлакансен Эпӗ пӗчӗк чӑваш видеоконкурсне хутшӑнса ҫӗнтернӗ. Николай Петрович Филимонов хӑшӗ? Вӑл паян килеймерӗ халӗ. Ырӑ кун пултӑр ентешӗмӗрсем, хисеплӗ тус-тӑвансем. Сире курма ҫакӑнта ҫав тери хавас эпӗ. Ҫак конкурса йӗркелени вӑл пирӗн ентеш, тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын. Эпир унпа чӑн-чӑнах мухтанатпӑр. Паллах, ҫак конкурса хаклакансем те нумайӑн пулнӑ. Вӗсене те тав сӑмахӗ калас килет. Мӗнле шутларӑмӑр-ха эпир шутламан та хутшӑнма. Мӑнуксем яла килчӗҫ те шӑп Владимир Юрьевич калаҫать, пӗлтерет ҫакӑн пек конкурс ҫинчен. Ача пур чухне мӗншӗн усӑ курса юлас мар терӗмӗр. Чи кӗҫӗн хӗрӗн виҫӗ уйӑхри ачапала ҫакӑн пек видео ӳкерме шутларӑмӑр. Паллах ӗнтӗ вӑл ачасем пирӗн чӑвашлӑха манмасси пирӗнрен килет. Кукамӑшсенчен, асламӑшӗсенчен, амӑшӗсенчен те мар. Ҫавӑнпа ачасем чӑвашлӑха ан манччӑр тесе хам чӑваш чӗлхи учителӗ пулнӑ май ачасене Чӑвашла сӑпка юрри юрласа ҫывратма час-часах тӳр килет, мӗншӗн тесен паянхи ашшӗ-амӑшӗ вӑл питӗ ӗҫчен, пултаруллӑ, вӗсем яланах васкаҫҫӗ таҫта. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех пирӗнтен, кукамайсенчен, асатте-асаннесенчен. Тавтапуҫ сире пирӗн ӗҫе ҫакӑн пек хакланӑшӑн, ӑнӑҫу сире, телей сире, ҫемьере килӗшӳ. Ӑнӑҫу сире яланах ҫавӑн пек пулӑшма тӗрсем. Сӑпка умӗнче номинаци Ирина Николаевна Федорова, Ҫӗрпӳ районӗ Михайловкӑри тӗп шкул. Пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн. Акӑ сире хисеп хучӗ, акӑ сире парни. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет манӑн та. Хамӑр шкул директорне, мӗншӗн тесен эпир унпа ҫума-ҫумӑн пӗрле темиҫе ҫул хушши ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та пире те ҫав шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсене ҫакӑн пек конкурса хутшӑнма хавхалантарнӑшӑн, май туса панӑшӑн эп ӑна тав тӑватӑп. Эпӗ те Ираида Николаевна пекех хамӑн ачасем пӗчӗккӗ пулнӑ майӑн тахҫан авал ӗнтӗ хам ачапчарах чухне кукамай каласа панӑ юмаха аса илтӗм. Иккӗшне те пӗрле ҫумайлатса ҫав юмаха каласа кӑтартрӑм. Ыттисем те, ашшӗ-амӑшӗсем, кукашшӗ, кукамӑшӗсем те ҫавнашкал хамӑр халӑхӑн ылтӑн фондӗнче пурӑнакан Асра юлакан юмахсене каласа парсассӑн чӑваш халӑхӗн фольклор мулӗ темелле упранса юлать пулӗ. Ачасем те чӑваш чӗлхи мӗнле илемлӗ, чӑннипех те хаклӑ чӗлхе, ҫепӗҫ чӗлхе пулнине пурте илччӗр, пӗлччӗр тесе калас килет. Тавтапуҫ. Конкурса хутшӑнаканнисене малашне те ҫитӗнӳсем сунас килет. Конкурса хаклаканӗсене те ҫавӑн чухлӗ видео пӑхса тухса, чӑтӑмлӑх ҫитерсе пире тивӗҫлӗ хак пама пултарнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Тавтапуҫ пурне те. Халӗ ку номинацире мала тухнисене палӑртатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑн сӑпка умӗнче номинацире Надежда Георгиевна Иванова, Канаш районӗ, Ухманти Пилеш ача сачӗ. Саламлатпӑр, тав сире. Пур-и? А, юрать. Тата иккӗмӗш вырӑнне парар пуль малтан. Ҫуккӑ килеймен ачи. Тӑвансем иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ачи ҫуккӑ, ҫавӑнпа та тӳрех пӗрремӗш вырӑн ҫине сиксе ӳкетпӗр. Алевтина Васильевна Матвеева Ҫӗрпӳ районӗ Туҫи ялӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ вӑл. Саламлатпӑр. Киле, киле. Юрлаттаратпӑр ӑна. Чун-чӗререн саламлатпӑр сире, ҫавӑн пек маттур пулнишӗн пуҫ таятпӑр сире Нюра. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑн пек питӗ пысӑк мана мӗнле калас пулать, хӳре хӑпартнӑшӑн, конечно. Эп давно сцена ҫинче пулман, чӑнах та ҫав тери Пӑлханатӑп, ҫав тери пӑлханатӑп, чӑнах та. Миҫе хутасен эпир? Эпӗ пилӗк хутасен. Вот. Сӑпка юрӑ юрлама тесех мӗн пултаратӑп. Юрласа парӑн-ха хӑвӑрӑн сӑпка юррине пурте илтчӗр. Унта музыкӑпа хӑшне манда ыйтаҫҫӗ. Мӗн теҫҫӗ? Фонограмма, наверное, теҫҫӗ. Ҫукка, фонограмма мар тет. Тархасшӑн. Ладно. Пурте ҫывӑраҫҫӗ тутлӑн, Ҫӗр ҫине ӳкет халь сывлӑм. Ҫӗрле асан хӑра, иртерех тӑман ман. Юмахсем тӗлӗкре курӑн, Куҫсене ҫеҫ хупма тӑрӑш. Телейне унта эс курӑн, Упипе тытмалла выльӑн. Ҫывӑр, ҫывӑр, ман пикем, юр юрласа ҫывратӑп. Вӗлтӗр кайӑксем вӗҫеҫ, чӗппӗме ыйха кӳреҫ. Ҫывӑр, ҫывӑр, ман пикем, юр юрласа ҫывратӑп. Вӗлтӗр кайӑксем вӗҫеҫ, чӗппӗме ыйха кӳреҫ. Эстрада Тӑвансем, сире чун-чӗререн саламлатӑп. Пурте маттуррине тепӗр хут калатӑп. Чӑваш наци радиовӗпе ҫыхӑну тытӑр. Пире сирӗн пек маттур пӗчӗкҫӗ чӑвашсем яланах кирлӗ эфирта. Чипер пурӑнӑр, юрать. Калас килет. Паллах, ҫакӑн пек ҫынсемпе конкурса хутшӑнни питӗ савӑнтарать. Халӗ эпир тепӗр номинаци ҫине куҫатпӑр, анчах ман унччен жюри членӗсене ҫакӑнта хаклама хутшӑннӑ жюри членӗсене чӗререн тав тӑвас килет. Вӗсем пирӗнпе пирӗн 13 ҫын пулнӑ. 13 ҫын пулнӑ. 15-мӗшӗнче, паллах, хутшӑнаймарӗҫ. Анчах та шӑпах вырсарни кун пулчӗ, эпӗ тени ярса парас. Эп шӑмат кун ярса патӑм, вырсарни кун вӗсем хаклама пуҫларӗҫ. Интернетра мӗн чухлӗ ҫын кӗни курӑнать. Сайта миҫе ҫын, миҫе ҫын пӑхни курӑнать. Вырсарни кунта, вырсарни кун пӗтӗмӗшле пӑхнӑ, видеосене пӑхнӑ сехетсен хисепӗ 17 сехете ҫитрӗ. Пӗтӗм конкурс пынӑ вӑхӑтра ун чухлӗ пулман. Эп вара хам шӑрттам, курсем, жюри членӗсем ман ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен 800 видеона пӑхса тухма тата хак пама питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене тӑрӑшнӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас. Халь стена ҫине Наци радио Надя передачисен пай редакторне Алина Васильевна Герасимовна сӗнетӗп. Вӑл вӑл пукан ҫинче номинацинче чи пӗчӗккисене. Ырӑ кун пурне те. Ман ҫакӑнта пухӑннӑ мӗнпур ҫакӑн пек пӗчӗкҫӗ чӑваш ачисене ҫавӑн пек пысӑк конкурсра ҫӗнтернӗ ятпа саламлас килет. Кунта вӗсене пӑхса ларма, паллах, питӗ кӑмӑллӑ, савӑнӑҫлӑ. Анчах та ҫавӑншӑн мӗн чухлӗ ӗҫлемеллине те эпӗ ача-пӑча кӑларӑмсем ертсе пынӑ май питӗ лайӑх ӑнланатӑп. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне те, вӗрентекенсене те, воспитательсене те ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑшӑн тав туса хӑварас килет. Чӑнах та, Олег Иванович каласа хӑварчӗ ӗнтӗ, сирӗн пек чӑваш ачисен пире яланах кирлӗ. Пир ача-пӑча кӑларӑмӗсен ертсе пыма пирӗн акӑ калатпӑр. Кунта Адюковӑсем Елчӗк районӗнчен Аслӑ Елчӗк ялӗнчен ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн те кӑмӑл пулсан, кӑштах ӳссен, эсир те пирӗн пата ача-пӑча кӑларӑмӗсене ертсе пыма килме пултаратӑр. Пирӗн пата шӑнкӑравлӑ кӗрсе тухӑр, эпир сире яланах хавас пулатпӑр. Пукан ҫинче номинаци Макар Иванов, Муркаш районӗ, 27-мӗш ача сачӗ. Макар салам. Миҫе ҫулта сайӑсмах-ха? Виҫҫӗре Макар пирӗн пултарӗ. Виҫҫӗре мӗне Кун пек хисеп хучӗсем сан питӗ-питӗ нумай пулччӑр пурнӑҫра. Ҫавӑн пекех пукан ҫинче номинацире Ева Сорокинӑна Ҫӗрпӳ районӗ Чурачӑкри ача сачӗ. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ку видеоконкурса хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Ева кунта-ши паян пирӗн? Ева чирленӗ амӑшӗ, асламӑшӗ килнӗ малашне. Музыка ертӳҫи тавах сире ку конкурса хутшӑнса ҫавӑн пек ӗҫ тунӑшӑн. Пукан ҫинче номинацире ӗҫсем нумай ҫырӑнмалла питӗ. Ҫавӑн пекех Арина Емельяновӑна Элӗкри пӗрремӗш ача сачӗ. Кунта пур-ши Арина? Ага, килет Арина. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш видеоконкурса хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Арина ҫӳҫе ҫуса Тӑваттӑра Арина пирӗн. Ҫавӑн пекех пукан ҫинчи номинацире пирӗн Мария Лотова та палӑрма пултарчӗ Етӗрне районӗ Хучашри тӗп шкул. Мария кунта-ши пире? Мария питӗ хитре тумсем килет. Мария, эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш видеоконкурса хутшӑнса виҫҫӗмӗш вырӑна ҫӗнсе илме пултарчӗ. Саламлатпӑр, Мария. Виҫҫӗре кӑна вӑл, виҫҫӗре пулсан та ҫавӑн пек пысӑк конкурса ҫӗнтерме пултарнӑ. Пысӑк пул. Пукан ҫинчи номинацире пирӗн Елчӗкри Шевле ача садӗнчи Татьяна Патшина иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Таня, тепӗр хут сыввине каласа паратӑр-и? Айда, тепӗр хут калас. Мана Патшина Таня тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ виҫӗ ҫулта. Халӗ эпӗ сире хамӑн асанне Зинаида Григорьевна ҫырнӑ сӑвва каласа паратӑп. Анне инкубатортан илсе килнӗ чӗпӗсем ҫине пуҫа манӑкран чупкалаҫҫӗ пӗчӗксем. Шыв те шыв, шыв те шыв, кӗҫӗесси килнӗ-ши? Пирӗн Таня пит хавас, чӗпсене ытараймасть. конкурссем ирттерсе пӗлетпӗр те эпир. Ҫакӑн пек конкурссем малашне ирттерес те ҫакӑн пек хӗрсене малалла аталанма пулӑшса пырасчӗ пирӗн чӑнах та. Пукан ҫинче номинацире вара пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ пӗрремӗш вырӑна йышӑнаканӗ Вӑрмар районӗнчи Чулкаҫри тӗп шкулта вӗренекен Софья Моисеева. Тӗп шкул ҫумӗнче ача сачӗ пулнӑ пур. Софья салам, миҫере-ха пире? Виҫҫӗре. Виҫҫӗре. Сергей Софья? Эпӗ пӗчӗк хӗрача, юратап тӑван яла, калаҫкала вырӑсла, сутса хӗрап чӑвашла. Пулать манӑн куками, пулать манӑн кукаҫи, ку пулать ман асатте, юнашар ман асанне, ку атте ман, ку анне, манӑн шӑллӑм сӗмӗркке, пурӑнатпӑр хӗрӳ шыра, калаҫатпӑр чӑвашла. Ку ман шкулти карти, Ку апа куҫарасси, амӑшӗ ку пике, ҫӗршыва ку ҫӗрши, ку кӑсӑя, ав курак шӑллӗ йӑва, чӑхӑ-чӗпӗ кӑларать, автана пӑртса ярать, ав кушак юпасенче вӑл тытаҫҫӗ ҫӗршывне, юратап тӑван яла, калаҫатӑп чӑвашла. Ҫакӑн пек ачасем ҫине пӑхсан чӑнах та чун савӑнать. Хӑш чухне ял шкулӗсен лекнӗ учительсем ҫавӑн пек каланине илтме пулать, шел пулин те. Классем тӑрӑх кайса чӑвашла пӗлекен ачасене тупса килер-ха теҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек ачасем ҫине пӑхсан чӑнах та пирӗн чӑваш чӗлхи аталанасса, пирӗн ачасем яланах чӑваш чӗлхипех калаҫса ӳсессе шанас килет. Эсир вӗсене яланах ҫын пек пулӑшса пырӑр, асламӑшсем кӑна мар, ашшӗ-амӑшсем те ачисене яланах чӑвашла кӑна калаҫтарччӑр. Тата пуҫ сире. Кусанине халӗ вуласа панине эпир ҫул каялла, виҫ ҫул каялла ҫырса панӑччӗ. Мӗн? Чӑваш ачи сассуна пар конкурс пачӗ, ятарласа ҫырнӑччӗ. Кусалана паян питӗ хитре вуласа пачӗ, мана, ӑна ман как автор пулнӑ май чӗререн тав тӑвас килет хамӑн. Халӗ эпир мӗн пӗчӗк ачасене валли паян шыв, шыв армань, ҫил армань ӗҫченӗсене чӗннӗ, вӗсем пӗчӗккисене валли ятарласа тумӑрсем хатӗрленӗ. Тархасшӑн, вӗсене сӑмах. Пурне те ырӑ кун. Паян эпир сирӗнпе кӑштах асамлӑх тӗнчине путӑпӑр. Асамлӑх вӑл пур ҫӗртре те асамлӑха курма, асамлӑха туйма пӗлмелле. Анчах та асамлӑха туйиччен кӑштах хатӗрленӳ тапхӑрӗ кирлӗ. Чи малтанах, чи малтанах пӗр-пӗрин ҫине йӑл кулса пӑхар та алӑ ҫупар пулӗ. Малалла питӗ аван сылтӑм алла малалла тӑсатпӑр. Ҫӑп-ҫӑмӑл ӗҫ, сылтӑм алла малалла тӑсатпӑр. Сулахаялла малалла тӑсатпӑр, унсӑр пулмасть. Асамлӑ хусканусем тума пуҫлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Тепӗр хутчен шутласассӑн эсир пурте ҫывӑрса каятӑр. Эппин пуҫларӑмӑр. Сылтӑмалла ак ҫапла ҫавӑратпӑр. Пӗрре. Сулахаялла ҫавӑратпӑр. Иккӗ. Алӑсене хӗреслететпӗр. Виҫҫӗ. Пӳрнесене пӗрлештеретпӗр. Тӑваттӑ. Пуҫ пӳрнепе выляма пуҫлатпӑр. Пуҫ пӳрнепе ҫапла вылять-и? Тепӗр хутчен выляса кӑтартӑр-ха. Ҫӳлелле ҫӗклерӗмӗр. Пӗрре. Иккӗ. Виҫҫӗ. Чарӑнтӑмӑр. Алӑсене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Пулмарӗ-и? Пӗлетӗр, сирӗн мӗн аван пулать? Сирӗн алӑ ҫупасси ҫав тери аван пулать. Ку пӗрре пулчӗ. Мана пулӑшу кирлӗ пулать, мана кирлӗ пулать витре. Шӑпах ӑна илме кайнӑ вӑхӑтра тата хытӑрах алӑ ҫупма юрать. Паян эпир сирӗнпе ҫак илемлӗ ҫутӑ залра чӑн-чӑн ҫумӑр тӑвӑпӑр. Мӗнле тума пулать-ха ҫумӑр? Кам калама пултарать? Чустара. Алӑ ҫупса тӗп-тӗрӗс. Тата мӗнле? Укҫаран. Укҫаран терӗ те куҫсем тӳрех телейпе тулчӗҫ. Вӗсем мӗн укҫа юратаҫҫӗ? Эп сирӗн сӑмахсемпе килӗшетӗп. Эпир паян ҫырлансах та укҫаран ҫумӑр тӑвӑпӑр. Саня та пӗлме юратчӗ-ши? Мӗн ятлӑ эс? Кирилл. Тимлӗн кӑна сӑнаса пӑхсассӑн ҫакӑнта эпир тупма пултаратпӑр пӗрре, иккӗ. Ҫакӑн йышши укҫа кирил хатӗрленсе килнӗ. Алӑ ҫупар-ха Кирилла. Халь вара пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутлатпӑр та чӑн-чӑн асамлӑх ҫуралать. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Пулмарӗ. Пӗлейрӗ, мӗншӗн пулмарӗ. Мӗншӗн тесе сире пӗччен шутлатӑп. Эсир мана пулӑшмастӑр. Пӗрле шутласа пӑхар пулӗ. Чи малтанах алӑ пӳрнисене шутлама пуҫлатпӑр. Ку ҫав тери ҫӑмӑл ӗҫ. Чи кирли хыттӑн тата туслӑ. Пуҫларӑмӑр! Пӗрре! Ҫук ку хыттӑн мар. Пӗрре! Ку туслӑн мар. Пӗрре! Иккӗ! Виҫҫӗ! Тӑваттӑ! Пиллӗк! Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тени ҫителӗклӗ пулӗ. Тепӗр укҫа шутласа пӑхар-ха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк. Хӑшӗ-пӗрисем маттур пулчӗҫ, теприсем вара йӑнӑшрӗҫ. Чӑваш ытти чухне кӗрепле ҫине икӗ хутчен пусакан марччӗ. Эппин, виҫҫӗмӗш хутчен. Пӗрре, иккӗ. Ну, Юрий, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тейӗпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Эп хатӗрленсе килнӗ ҫавӑн пекех. Каҫарӑр та, чиперкке, асӑрхамарӑм, сирӗн кунта мӗн пытарнӑ? Маттур, алӑ ҫупатпӑр, алӑ ҫупатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хатӗрленсе килнӗ. Маттур, маттур. Пилӗк тенкӗ, пилӗк тенкӗ, пӗрре, иккӗ. Пилӗк тенкӗ, пӗрре, иккӗ. Акӑ ӑҫта пулнӑ пилӗк тенкӗ. Халӗ вара мана пулӑшу кирлӗ пулать. Манӑн йыхравлас килет. Шӑпах Кирилл сана ҫакӑнта чӗнер пулӗ. Алӑ ҫупса Кирилла кӗтсе ярса. Кирилл, сан укҫа пуларӗ. Халӗ вара сылтӑмалла малалла тӑсатпӑр ҫав Пурне те алӑ сулатпӑр. Вара хыттӑн кӑна калатпӑр. Саламлатӑп! Саламлатӑп! Юрататӑп! Юрататӑп! Кӑмӑллатӑп! Кӑмӑллатӑп! Эп чӑваш! Эп чӑваш! Эп чӑнкӑ! Эп чӑнкӑ! Сулахай алла Эс ма сылтӑм тата сулахай алӑсене вӗренме улӑштарнӑ? Ялан ҫапла пулни. Ну, Юля, ҫӗклесе пӑхар-ха пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Тепӗр ана ҫӗклесе пӑхар-ха пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Кунта вара мӗн пытаннӑ? Пӗрре. Пӑлхара пире мӗн пытаннӑ? Кирилл, халӗ вара эпир мӗн тӑвӑпӑр? Сылтӑмалла ҫаврӑнатпӑр. Ҫапла. Кӑшт кӑна кукленсе ларатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ пурне те алӑ сулатпӑр. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх ҫак пилӗк тенке парнелесшӗн чунтан, мӗнпур кӑмӑлтан. Хирӗҫ мар пулсассӑн. Ку укҫа вӑл асамлӑ. Унӑн яланах витрере пулмалла. Ҫавӑнпа та Кирилл концерт Тепӗр хутчен Кирилла Мӗн сунас килет, укҫаран чӑн-чӑн асамлӑ ҫумӑр тумалла. Сирӗн кӗсьерсенче нихӑҫан та укҫа шӑнкӑртатса, укҫа шӑнкӑртатса кӑна мар, кӑштӑртатса та ҫавӑнтах татӑлать. Килярмансене пысӑк та, эпир те хамӑр йыхравлатпӑр. Сирӗн халӗ Шӗвӗркке номинацине чыслама Чӑваш наци конгресӗн членне Никифоров Леонтий Михайлович. ачасем, хисеплӗ ашшӗ-амӑшӗсем, паян тӗлӗнсе каймалла чун апачӗ илетпӗр. Чӑн чӑваш ачисем, чӑвашла калаҫни, ҫак сӑвва илемлӗ калани чуна уҫрӗ. Чӑвашла сутса яма та пултаратӑп тени вӑл хӑй пӗр тӗнче. Тата ик виҫ-тӑват ҫулхи ача чунпа вӗт-ха хӑй ӑсӗ витӗр ҫак сӑмахсене калать пулсассӑн эпир халь пӗтместпӗр-ха. 2009 ҫултанпа ЮНЕСКО текен темле организаци пур, пӗлетӗр, пӗтӗм тӗнчери организаци. Ҫав чӑваш чӗлхи пӗлекенсен йышне кӗртниншӗн эпир пӑшӑрханатпӑр. А паян куратпӑр, чӑваш чӗлхи пӗтмест. Хисеплӗ ӗҫтешсем, юлташсем, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов паян ку килме пултараймарӗ. Ман сире пурсӑра та ӑшӑ салам калама хушса ячӗ. Йышӑнса Николай Федорович Угасловӑн ӑшӑ саламне. Ҫак пӗчӗкҫӗ чӑваш сӑвӑ калакансен ӑмӑртӑвне Чӑваш наци конгресӗ те хутшӑнчӗ. Паллах, хутшӑнӑ вӑл урӑхларах пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир вӑл ӗҫе видео несенче куртӑмӑр, хаклакансен йышӗнче пулаймарӑмӑр пулин те хамӑртан эпир пӗчӗк парнесем туса килтӗмӗр. Уйрӑммӑн парнесем вӑл Владимир Юрьевичра. Эпир кунта пӗчӗк министр Софья Моисеевна эпир масмак пулнӑ кайнӑ. Тархасӑн тухрасӑн. Ак масмака Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угасов маттур чӑваш ачисене, хӗрачисене парса чыслама пуҫларӗ. Ҫавӑнпа ку масмакне Питӗ хисеплӗ парне вӑл, ҫавӑнпа эс ӑна ҫыхса ҫӳре юрать-и? Пысӑк тав. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ӑмӑртӑвӗн шӗвӗркке номинацире Михаил Иванов, Михаил Иванов Шупашкарти виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкул видеоконкурса хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑ. Кунта тухма чӗнетпӗр. Мишӑна. Миша. Пӗр-ик сӑмах каларӗ. Надо тата юрать. Вот ҫичӗ ҫулта пулсассӑн та пӑха хастар. Аксами сана парне паратпӑр тата вот кӗнекесем. Хисеп хучӗ Ҫӗмӗртсе номинацире пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Никита Харьковӑна Муркаш районӗ ҫиччӗмӗш ача сачӗ. Никита сана саламлатпӑр. Ҫавӑншӑн ӑнӑҫу тунӑшӑн, ҫав пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн килтен сана парнене. Сӑмах калаҫать? Сергей Лукиянова Комсомольски районӗ Аслӑ Чурачӑкри шкул таврине виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн Хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Килте-ха. Сергей, саламлатпӑр, кил-ха. Салтак Так, вот Сергей Лукьянов сейчас Ясница? Шопка его забрать? Ну, понятно? Его забрать. Так, парни, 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 Нянине, папине, йышӑннӑ Владимир Яковлева Ҫӗрпӳ районӗн Чурачӑк ача сачӗ. Ну, Володя, Ильгар, саламлатпӑр сана, питӗ маттур. Чӑваш ачи, ҫаврӑнса кунта ҫапаҫҫӗ. Так, пӗр-ик сӑмах калас, пӗрре калакай вот, тав сӑмахӗ, Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш хӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумхана те аслӑ Атӑл, кас-каслать сӗм вӑрман. Савнӑ ҫерем шывӑм ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Питӗ таса, илемлӗ сӑвва калама пултарать иккен маттур. Хисеп хучӗпе чыслатпӑр Шӗвӗркке номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Даниил Афанасьева Шупашкар хули Тӗрлӗ иккӗмӗш ача сачӗ. Ну, Даниил, кунта хӑвар-ха. Филиппа килмен ача. Саламлатпӑр. Питӗ пӗчӗк сахалтан тытӑннӑ вӑрҫма паян. Эх, каҫаҫҫӗ, эх, ҫыхаҫҫӗ, вӗсене куҫран, куҫран патак илтӗм те пӗрре, хӑварарӑм чун-чӗне. Мӗн куртуть ҫав вӑрҫмалла, куҫунта ҫук Даниил Айбек вара Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хисеп парнине галстук парнелетпӗр. Тата Питӗ пысӑк тав. Маттур. Капла пулсассӑнӗпе, ҫакӑн пек ачасемпе пурӑнатпӑр-ха. Пысӑк тав. Халӗ эпӗ чипер ачасем пекне, чипер сӗртӗннисем пекне, чи пӗчӗк пуканесем пекне куҫатпӑр. Пукане номинаци. Пукане номинацине мӗн тума? Эпир Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн доцентне, филологи наукисен кандидатне, ача-пӑча сӑмахлӑхӗн тӗпчевҫине Сапонова Ирина Владимировна. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпир университетра ӗҫленипе пирки ытларах пысӑкрах ачасемпе ӗҫлетпӗр тата ача-пӑча валли ҫырнӑ материала тӗпчетпӗр. Пӗлтӗр кӑна Чӑваш кӗнеке издательствинче ача-пӑча валли ҫырнӑ хайлавсен антологийӗ пичетленсе тухрӗ. Ҫак конкурса хаклама ыйтрӗҫ те ҫав эпир пуҫтарнӑ, пӑхнӑ, тӗпченӗ хайлавсем ачасем каланинче совсем урӑхла янӑраҫҫӗ иккен. Питӗ илемлӗ, питӗ хӑйне евӗрлӗ. Тата пирӗн ҫамрӑк ӑру питӗ пултаруллӑ пулнине курса тӗлӗнме питӗ хавас пулчӗ пирӗншӗн. Вӗсем хӑйсем те сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, артист пек калама та пултараҫҫӗ. Чӑваш тумне тӑхӑнса вырнаҫнӑ утса ҫӳреме те пултараҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эп йӗпӗртерӗм калама ҫук. Вара ҫак ӗҫсене хакламасӑр тӑма пултараймарӑм. Вара ҫак конкурсра мала тухнисене эпӗ кунта чӗнесшӗн. Эпӗ пиҫӗхчӗ чӑваш конкурса хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Марина Алексеевнӑна саламлатпӑр. Йӗпреҫ районӗ Туҫари ача сачӗ. Аслӑ вӑрманта юмахри пек вырӑнта 60 тӗрлӗ куҫ пур, ҫитмӗл тӗслӗ йывӑҫ пур. Алчӑнса, чухай ҫаврӑнса, пирӗн чаплӑ вӑрманта виҫӗ тӗрлӗ чӗр чунлӑ ӗненмесен эс кунта ятарласа килсе кур. Авӑ пӗр ҫурт йӑтӑнса ларать ҫуртсенчен выртса. Унта кашкӑр выртать, хысӑ ҫырни курӑнать. Кӑшт маларах эс кӗрет, ларать тепӗр пӗр кермен. Унта ытти кайӑксем те хамӑр чухнехи. Юлия Макарова ӑна Кӗнекӗр Шупашкарти ҫулӑхлӑ вӑрттӑнлӑх ача сачӗ. Эпӗ пӗчӗк чӑваш конкурса хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑ. Ульяна Агеевӑна чӗнетпӗр Сӗнтӗрвӑрри районӗн Звездочка ача сачӗ. Алена Михайловна, Пушкӑрт Республики, Ӗпхӳ хули. Унтан Ульяна Шашковӑна чӗнетпӗр Елчӗк районӗ Хӗвел ача сачӗ. Лара пурӑнать Ваҫҫа. Вӑл банкра шутлать укҫа. Пысӑк суши хӑйне, пӑчапа пырать мӑйне. Ялӗнче кӗтет Наҫҫа. Килсе кур пӗрле Ваҫҫа. Шӑмат кун москвичпала вӗҫтерет Ваҫҫа яла. Укӑлча хапхи умне тухрӑсӑр пусне кӗртме. Тупӑшларан тесе тухрӗ тӗреклейсӗр ашшӗ шӑнкӑравлаҫҫӗ. Тӗлӗнсе тӑрать Наҫҫа. Укҫинче костюм уха, пурҫӑн галстукӗ хӑла, ҫӑварти пирус курка. Ункӑ кӑларса туртать, пуҫ ҫинче кӑвак ҫӳҫекке чӑнана симӗрте. Васкаса ҫула Ваҫҫа, Ваҫҫа чӗнет Наҫҫа. хушса. Мантӑн иккен чӑвашла, кулӑшла, кулӑшла. Да, забыл думать Ваҫҫа. Ваҫҫана наҫҫа юри пӑрчӗ ҫул хӗррине. Хурӑн тӗреплӗ аври шаклаттарчӗ ҫамкинчен. Апа-апа терет Ваҫҫа, мӗн хӑтлантӑн эс, Наҫҫа? Эсремет кӗреплине ма пӑрахрӑн ҫул хӗррине? Тупрӗҫ хайхисем чӗлхе, ӗмӗреҫҫӗ хӗлле. Ҫакӑнтан вара Ваҫҫа чӑвашла манман вуҫех. Ваҫҫа пек вӗҫкӗн ҫакта тухӑс тӗттӗмре ҫутта шухӑшла ҫакна, ӑсла, лайӑх вырӑн вырӑсла. Аннӳ панӑ чӗлхерен ан вӑтан сӳлемре. Унсӑрӑн ятна яр, ҫанна та ҫаптарам. Е пӗрремӗш вырӑн тухать пуль тенӗччӗ, анчах та пӗрремӗш вырӑна ҫапса илекен пулчӗ. Мария Николаева, Комсомольский район, иккӗмӗш ача сачӗ. Пурӑнмасть пулмалла. Пурне те саламлатӑп, хутшӑнакансене те, ҫӗнтерекенсене те, пулӑшакансене те тата ҫак конкурса йӗркелекенсене те. Ҫак ӗҫ пуҫланса ан лартӑрччӗ, малалла та ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттермелле пултӑрччӗ. Эп филармонсене сӑмах парасшӑн. Вӗсем пире хавхалантарма та, савӑнтарма та пултараҫҫӗ. Пирӗн, пирӗн алӑра асамлӑ тутӑр. Чи малтанах тархасшӑн тутӑра. Тутӑр йӗркелле шӑтӑк-ҫурӑк Юнашар кӗсьесем, йӑлтах йӗркеллӗ, йӑлтах аван. Тутӑрӑн йӑлтах йӗркеллӗ, тутӑрӑн йӑлтах аван. Сирӗн йӑлтах йӗркеллӗ. Сире пир алӑ ҫывӑртпӑр. Халӗ пӗрре иккӗ виҫҫӗ тесе шутласассӑн ҫакӑнтан вӗҫсе тухма пултарать. Кайӑк. Кайӑк, тӗп-тӗрӗс. Чи кирли пӗрле туслӑ шутлатпӑр. Хатӗр пулсассӑн пуҫларӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Халех пурте шутламаҫҫӗ. Тепӗр куҫне репетици ирттеретпӗр, туслӑн шутласа пӑхатпӑр, туслӑн аппаланса пӑхатпӑр. Хатӗр алӑ пӳрнесене шутлама пуҫлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, Саккӑр, маттур. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тени ҫителӗклӗ пулать. Эппин кайрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Вӗҫсе тухать, сывлӑша вирхӗнет, ыткӑнать пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Кайӑк! Ну, тусем, куҫлерӗ, эпир паян уява кайӑкпа килмерӗмӗр. Кунта пачах та урӑх япала. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Эсир пурте маттур, эсир пурте пултаруллӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен пӗр-пӗрне алӑ ҫупӑр. Сире каларӑм ӗнтӗ, паянхи уява эп кайӑкпа мар, пачах та урӑх чӗрчунпа килтӗм. Камӑн килте чӗрчунсем пур? Калаҫ килеҫҫӗ. Камӑн сан килте? Пирӗн пулӑпӑр кушак, курак, кушак ҫури йытӑ. Еплерех. Кушак, кушакпа кушак ҫури пулнине кӳрентермест-и? Эппин туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Ку ҫав тери аван. Тата камӑн мӗнле чӗрчун пур? Урӑх никам та Сирӗн мӗнле чӗрчун пур? Каларӑм. Сысна, ӗне, пӑру. Сысна, ӗне, пӑру. Сирӗн вара мӗнле чӗрчун пур? Кролик. Кролик. Сирӗн? Кайӑксем ман пур, амагинӑсем. Ӑнланмалла. Манӑн вара енот. Енот мать. Вӑл алӑ ҫупнине ҫав тери юратать. Тен, алӑ ҫупса кӗтсе ярӗ. Енот Моти ҫав тери ачаш, енот Моти ҫав тери ачаш, енот Моти ҫав тери черчен чӗрчун. Паллах, кирек мӗнле чӗрчун пекех Моти пирӗн ҫав тери хытӑ юратать. Ҫав тери Моти апатланма юратать, Моти мӑйӑр юратать, Моти тыр-пул ҫав тери кӑмӑллать. Анчах та. Эп ахальтен мар асамҫӑ ӗнтӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутласассӑн Мотя ҫывӑрса кайма пултарать. Хӑйне евӗр гипноз, хӑйне евӗр сеанс эпир паян ирттерес терӗмӗр. Мотя, хатӗр-и? Кайрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Мотя ҫывӑрса кайрӗ, алӑ ҫупма ӗнтӗ. Мотя ҫывӑрнӑ чухне кирек мӗнле япала тума пулать унпа. Калӑпӑр, эп калама пултаратӑп, Мотя вӗҫ тесе. Мотя вара вӗҫме пуҫлать ҫак зал йӗри-тавра. Енчен те калатӑп, Мотя ӳк тесе, Мотя ӳкме пуҫлать. Кам ӗненет? Ҫынни ҫӗклеме ыйтасшӑн ура. Эппин, пуҫлатпӑр. Пурте ӗненмеҫҫӗ. Мотя, вӗҫ! Ӳк! Тепӗр хутчен кӑтартатӑп, хӑшӗ-пӗрисем курса юлаймарӗҫ пулас. Мотя, вӗҫ! Ӳк! Паллах, Мотина тӑна кӗртмелле. Алӑ ҫупатпӑр, алӑ ҫупатпӑр. Сӑмах май, Мотя ахаль чӗрчун мар, вӑл чӑваш халӑх артистки, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки. Вӑл кӑтартма юратать пароди. Кам пӗлет, мӗн вӑл пароди? Ну, аслисем пӗлеҫҫӗ пулӗ. Калӑпӑр, дорогие понимающие россияне, пароди. Анчах та Мотя калаҫма пӗлмест, вӑл кӑтартма кӑна пултарать. Ҫавӑнпа та хӑвӑрт-хӑвӑрт кӑна пародисем кӑтартма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш пароди Михаил Боярский. Михаил Боярский. Уссисене якатма юрать. Иккӗмӗш пароди Брежнев. Виҫҫӗмӗш пароди Юрий Тимошенко. Тӑваттӑмӗш пароди Никита Джигурда. Алӑ ҫупатпӑр Мотина, ачасем Сӑмси кӑна. Кунта дальше Кунта та. Тепӗр хутчен Мотина алӑ ҫупма юрать. Ҫыртмасть, ҫав тери, ҫав тери ачах, ҫав тери черчен черчен. Ҫав пекех Мотя, ҫав тери кӑткӑс чӗрчун, ӑна яланах пӗрре илсе ҫӳреме пулать, кӗсьере чиксе ҫӳреме пулать. Тытатӑн та, хуҫланатӑн та, ҫавӑрттаратӑн та, пӗтерттеретӗн те кӗсьене чикетӗн. Тепӗр хутчен алӑ ҫупатпӑр, чӑваш Мотя! Паян эпир сирӗнпе ҫавӑн пекех ӳкерме пуҫлӑпӑр. Ӳкерме вӗренӗпӗр. Кам сирӗнтен мӗн ӳкерме юратать? Мӗн ӳкерме юратать? Мӗн ӳкерме? Керменсем, замок. Ага. Кириллӑс мӗн ӳкерме юратать? Йывӑҫсем. Тата кам мӗн ӳкерме юратать? Эс мӗн ӳкерме юрататӑн? Юрать, ман асамлӑ альбом пур. Ӑна илме кайнӑ вӑхӑтра эсир алӑ ҫупма пултаратӑр. Туссем, паянхи уявра ачасем кӑна мар, аслисем те ӳкерме пултараҫҫӗ. Ун валли чӑнласах та нумай та кирлӗ мар. Чи малтанах асамлӑ кӗсьере туртса кӑларатпӑр асамлӑ кӑранташ. Пурте-пурте асамлӑ курӑнман кӑранташ. Пурин те пулин асаплӑ пурӑнма кӑранташ. Халӗ вара сывлӑшра ӳкерме пуҫлатпӑр. Мӗн ӳкерес килет? Чечек, курӑк, йывӑҫсем, пӗлӗтсем. Ӳкеретпӗр, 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 ӳкеретпӗр. Вӑтанса тӑмастпӑр. Халӗ вара пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутлатпӑр та сирӗн ӳкерчӗксем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак альбома куҫаҫҫӗ. Туслӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ӳкерчӗксем пӗтӗмӗшле альбома куҫрӗ. Куҫрӗ. Куҫ, куҫрӗ. Куҫаймарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пурте шутламарӗҫ. Ак ҫакӑнта аслисем лараҫҫӗ, мӑр сӑмах чӗнмесӗр. Тархасшӑн пурте пулӑшатпӑр, пурте туслӑн тепӗр хутчен. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ӳкерчӗксем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн куҫрӗҫ, вӗретпӗр, вӗретпӗр. Ӳкерчӗксем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн альбома куҫрӗҫ. Эсир ӳкертӗр, эсир маттурсем, эсир чӑн-чӑн ӳнерҫӗсем. Тепӗр хутчен пӗр-пӗрне алӑ ҫупатпӑр. Анчах та, анчах та пирӗн ӳкерчӗксем хура шурӑ тӗслӗ. Вӗсене сӑрласа илемлетмелле. Кам сӑрласа илемлетме юратать? Юратаҫҫӗ. Пурте, пурте, пурте юратаҫҫӗ. Маттурсем. Эпир асамлӑ кӑранташа каялла кӗсьене чикетпӗр. Асамлӑ тӗрлӗ тӗслӗ кӑранташсем туртса кӑларатпӑр. Халӗ вара сывлӑшра ӳкерме пуҫлатпӑр. Сӑрлама, илемлетме пуҫлатпӑр. Вӑтанса тӑмасӑр. Сӑрлатма, сӑрлатма, сӑрлатпӑр. Ай, маттурсем. Халӗ тепӗр хутчен пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутлатпӑр та ӳкерчӗксем тӗрлӗ тӗслӗ пулса тӑраҫҫӗ. Пӗрре. Иккӗ, виҫҫӗ. Хытӑ-хытӑ пӗр пӗрет, пӗр пӗрет, пӗр пӗрет, пӗр пӗрет, пӗр ӳкерчӗксем калама пултарчӗҫ. Чӑн-чӑн асамҫӑсем тепӗр хутчен пӗр-пӗрне алӑ ҫупаҫҫӗ. Тепӗр хутчен пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутлатпӑр та хытӑ-хытӑ пӗретпӗр. Пӗрре. Пӗрре. Иккӗ, виҫҫӗ. Тӑваттӑ. Ӳкерчӗксем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫухалчӗҫ. Пӗлетӗр ӑҫта ӳкерчӗксем? Вӑрттӑнлӑха уҫас-и? Сирӗн ӳкерчӗксем вӗҫсе кайрӗҫ, ҫичӗ тинӗс леш енне, ҫичӗ тинӗс хӗррине. Пӗлетӗр-и мӗншӗн? Эсир киле ҫитсессӗн, киле килсессӗн хӑвӑр альбомӑрсене илме пултаратӑр. Уҫӑр, ӳкерӗр, аталанӑр. Маттурсем, ҫинҫе Ярмаркин кунта пире кӑштах кантарнӑ, эпир халӗ хамӑрсем алла тытатпӑр. Пирӗн халӗ чиперук номинаци шкула ҫӳрекен хӗрачасене вӗсене мӗн тума, чыслама эпир паян чӑваш ача-пӑча писательне, Россия писательсен союзӗн членне Ишенье Николай Петрович ятне. Николай Петрович Николай Петрович. Владимир Юрьевич Мамара шӑнкӑравларӗ. Чи лайӑх видеоконкурса хаклама пулать. Пӗтӗмпе халӑх ҫитӗнет. Эсӗ жюри членӗсенчен пӗри. Халӑх ҫынсарайне пӑхма пултараймасть. Ҫапах та чылайӑшне пӑхма май килчӗ. Вара вӑл халӑх йышпа ӗнтӗ жюри членӗсем ҫакӑн пек Вара ӗҫленӗ май мӗнле шухӑш патне пырса тухрӑм. Иккен ку ахаль ӑмӑрту мар, чечеклӗ чӗлхе тупӑшӑвӗ. Пирӗн чӑвашсен чӑвашла сутса ямалла калаҫакан ҫӗнӗ ӑру ҫитӗнет пулсан пурӑнатпӑр-ха, калать. Чиперук номинацире Елена Захаровна Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази. Милена Захарова. Видео конкурсне хутшӑнса пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн. Малалла пысӑк ӑнӑҫусем малалла пулса Ҫавӑн пекех Виктория Ивановна. Ивановна Ҫӗрпӳ. районти Чугайскри тӑван шкул. Микрофон заколотку. Микрофон заколотку. Еп, чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑнламанлӑх ӗмӗрне. Умкана те аслӑ Атӑл, каш кашлать сӗм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм, шывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп, чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман чул. Эп, чӑваш ачи, саватӑп чӗмӗл-чӗмӗл чӗлхене, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та кӗслене, юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Комсомольски районӗнчи Хирти Мӑнатри вӑтам шкул. Надежда Валертова приехала. Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнчи вӑтам шкул. Анастасия Федорова. Урамра хӗвел пӑхать, кишӗр-мар пулать, хӑярне те шӑварас, купӑста кӑпкалатас. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, нихӑҫан ахаль ларман. Пукане йӗрет пӳртре, шӑркӑ кӗнӗ пӳлмене. Эп тӗкетӗп сана, сиктеретӗп сӑпкара. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, пукане ман пит ачаш. Анне килӗ те ӗҫрен, тӗрӗ тӗрлӗпӗр пӗрле. Сарӑ хӗрлӗ ҫӗпене, тӗр пулӗ пит хитре. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, тӗрлеме пит хавас. Вӑхӑт ҫук ларса тӑма, ман урок та тумалла, математика, чӗлхе, тем те пирӗн пӗлмелле. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш, нихӑҫан та аптрамас. Иккӗмӗш вырӑна йышӑннӑ тет Мария Адюкова, Елчӗк районӗ, Аслӑ Елчӗкри вӑтам шкул. Мария кура саламлатпӑр, чӗнтернетпӗр. Ҫакӑ тимӗр кӗреҫе хатӗр яланах ӗҫет. Юр ҫӑвать те хӗл ларать, кӗреҫе шур-шур хырать. Ҫуркунне килсе ҫитсен канӑҫ ҫук-мӗн кӗреҫен. Шыв юхмашкӑн ҫул уҫать, пахчана унта куҫать. Тӗрлӗ ҫимӗҫ те, сухан та вӑл лартма пӗлет ӑста. Кӗркунне ӗнтӗ кӗреҫен шучӗ ҫук кӗҫӗсен. Пит маттур вӑл, пит ӗҫчен, пурпӗрех хӑй пӗччен. Ним те тӑваймас иккен. Ҫавӑнпа ҫулла хӗлле эп ялан унпа пӗрле. Пӗчӗк чӑвашран пысӑк чӑваш пулса килчӗ. Чӑваш. Пӗрремӗш вырӑн. Куславкка районӗ. Карачи тӗп шкул. Елена Смирнова. Пурне те чечеклӗ чӗлхе умӗн хутшӑннӑ ятпа саламлатӑп, уйрӑмах йӗркелӳҫӗсене. Ӳркенмесӗр, жюрире ӗҫленӗшӗн Семен Пугачев ача-пӑча литературинче пӳлсе пытӑнсем тоже премию лауреаты. Ӑна пысӑк тав паян Халӗ эпӗ юлашки номинацине шкула ҫӳрекен арҫын ачасене саламлама Чӑваш халӑх сайчӗн администрацине Николай Алексеевич Плотникова Пӗтӗмлетсе мӗн калас-ха ӗнтӗ, конкурс чӑнах та питӗ анлӑ иртрӗ. Сахӑрлӑ ӗҫ конкурса йышӑннӑ, хутшӑннӑ, пинтла ӗҫ конкурса ярса панӑ. Кашни конкурса йышӑннӑ кашни ӗҫе эпир ертсе пыракан чӑваш халӑх сайтӗнче тупма май пулӗ. Вӗсене халӗ пурне те пата вырнаҫтарман та ӗнтӗ. Ну, конкурсӑн малтанхи пайӗнче вӗсем кашни кунах пӑхса пытӑмӑр. Вӗсем кашнине пирӗн сайтра курма пултаратпӑр. Ҫынсем унпа пирӗн сайтра паллашнӑ та ӗнтӗ. Юрий Михайлович конкурса тепӗр ҫул та ирттерес шухӑшлӑ. Унашкал видеосӑвӑсен конкурсне малалла та хатӗрлесе хатӗрлес шухӑшлӑ. Ҫавӑнпа та ачасем ҫынса утнӑ май ҫын валли ҫак конкурс малалла та унта хутшӑнма те нумай пулӗ. Эпир чи малтан ирттернӗччӗ, эпир чӑваш ача сассуна пар. Вӑл конкурса ирттернӗ чухне пирӗн тӗллев тӑрсаччӗ ҫакнашкал ӗнтӗ. Ютубри видео видеосен чӑвашла видеосен йышне анлӑлатасси, пысӑклатасси. Халь конкурса тухнӑ май ӗнтӗ сакӑр ытла ӗҫ халь чӑвашла унта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи интернетра вӑйлӑрах та вӑйлӑрах янӑрама пуҫлӗ тесе кама калас килет ӗнтӗ. Ҫавӑн пурне те хутшӑнакансене тав сӑмах калас килет. Так, халь вара эпир как шӑпарлан номинацире мала тухнӑ арҫын ачасене чыслӑпӑр. Так, пысӑк пултарулӑх кӑтартнӑшӑн Артем Игнатьева чыслатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗн Михайловка тӗп шкулӗ. Тутарстан Тутарстан Пӑва районӗн Тутиелти пуҫламӑш шкултан шкулта вӗренекен Илья Зубков пур-и ҫук-и? Тепӗр тепӗр ача пултарулӑх кӑтартакан Кирилл Фомин. Малла виҫҫӗмӗш вырӑн патне куҫатпӑр, Богдан Яковлева чӗнетпӗр, Канаш районӗ Тури Юнтапа шкулӗ. Парнесемпе тивӗҫтеретпӗр. Иккӗмӗш вырӑна пирӗн тухрӗ Вениамин Яшкей. Вӑл Ҫӗмӗрсе районӗ Турханти шкул ача сачӗ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ хам ҫырнӑ сӑвӑпа паллаштарасшӑн. Йӑх-несӗлӗм. Кашни ҫынах ҫак ҫӗр ҫинче пӗлмешкӗн тивӗҫ хӑй йӑхне. Ӑҫтан-ши ӑна пӗлме, тен пулӑшӗ ват асанне? Ҫапла тӗпчетӗп хам йӑха, асаннерен ыйта-ыйта ҫитетӗп ҫичӗ сыпӑка. Мӗн чухлӗ пӗлтӗм, тупата. Мӑн асаттесем, утарҫӑсем, асаннесем, тӗрӗҫӗсем, вӑрман йӑхра паллӑ ҫынсем, спортра та йӗр хӑварнисем, Ярды Валерий, ман тӑван, унпа эп чӑн та мухтанатӑп. Ман несӗлӗм чӑн-чӑн ӑста, ӑна эп упрӑп асӑмра. Пӗрремӗш вырӑна пирӗн тухрӗ Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен Павел Чернов. Саламлӑш. Атте мана илсе пач, ик моторлӑ самолет. Кӗмӗл тӗслӗ ҫуначӗ, варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулнӑ пек хамах пилот. Хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп маттурне. Маттур сасси кӗр-кӗр-кӗр, часрах ларса ӗлкӗрӗр. Ҫитӗ ҫӗрӗ, ҫитӗпӗр, тем те курса пӗлӗпӗр. Малалла. Эпир пирӗн чыслав пынӑ вӑхӑтра тен ачасем килчӗҫ, эпир тӳрех чӗнмерӗмӗр. Залра пур-и кам чыслава кая юлса килнисем? Ачасем хушшинче. Эп кунта хыҫалта Борцова ларнине куратӑп сӑпка мӗнӗнчен. Тархасшӑн, сире чӗнетӗп кунта. Сӑпка номинацинче пирӗн патра Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен пӗрремӗш гимназиччӗ пулас? Ҫапла. Пӗрремӗш гимназинчен иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пурне те алӑ тытса ӗҫлекенсем. Вӑл, вӑл юрласа панӑ вӑхӑтра эпӗ панипе тӑрӑшрӑм. Мана эсир юрлама сӗнесшӗн-ши? Салам пурне те. Пӗчӗкҫӗ чӑвашсене те, пысӑккисене те, пурне те салам. Тен, интернетра эсир мана пӑхса йӑлӑхнӑ, тен, урӑх юрӑпа паллаштарам. Пӗрер ҫаврӑм урӑх чӑваш юрри юрлатӑп, хӗрсем, каччӑсем. Икте пулнӑ-ши вара пӗчӗккӗ тахҫан, Ипти выртнӑ-ши вара сӑпкара тахҫан. Исти пулнӑ теҫ мана пӗчӗккӗ тахҫан, Исти выртнӑ теҫ мана сӑпкара тахҫан. Пӗчӗккӗ пуласчӗ, сӑпкара выртасчӗ, анне ӑшшине туйса лӑпкӑн ҫывӑрасчӗ. Ытти курнӑ-ши вара тӗлӗкре вӗҫсе, Ипти чупнӑ-ши вара ҫаруран тахҫан. Эс тивӗҫнӗ. курнӑ-ши мара савӑнса тахҫан? Эп те курнӑ-ши вара юратса тахҫан? Эс те курнӑ теҫ мана савӑнса тахҫан? Эс те курнӑ теҫ мана юратса тахҫан? Савӑнса курасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Савӑнса курасчӗ, юратса курасчӗ, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ман телей тупасчӗ. Питӗ пысӑк тата пуҫ сире. Конкурса хутшӑннӑшӑн та паянхипе хӑвӑрӑн парнесемпе вӑй-хӑт тупнӑшӑн та. Тата пуҫ сире. Пирӗн мӗн чыслав вӑхӑчӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Анчах та пире ҫил армансем кайман-ха. Вӗсем юлашкинчен пире тепре савӑнтараҫҫӗ. Юлашкинчен нумай калаҫмӑпӑр, пурне те парне валеҫӗпӗр. Чи малтанах тепӗр хутчен сылтӑмалла ҫӳлелле ҫӗклер пулӗ. Сулахаялла ҫӳлелле ҫӗклер. Ик енчен кӳршӗ пуҫӗсем ҫине алӑсене хурар та кӳршӗсене ачашласа калар: Эс маттур, эс маттур, эс маттур. Халӗ вара сылтӑмалла ҫӗклерӗмӗр, хамӑр пуҫ ҫине хутӑмӑр. Хамӑра хамӑр ачашларӑмӑр та, эпӗ те маттур тесе каларӑм. Эпӗ те маттур. Эсир пурте маттур. Вӗҫӗнче пӗр пӗчӗк асамлӑх кӑтартӑп. Ку асамлӑха килте темӗнле пулсассӑн та хӑвӑр тӗллӗн кӑтартма юрамасть, хӑвӑр тӗллӗн аппаланма юрамасть. Пуҫласа пӑхар-ха. Асамлӑ хӗҫ кайрӑмӑр алӑ ҫупса. Алӑ ҫупса. Тата хытӑрах алӑ ҫупма. Тата хытӑрах. Асамлӑха ӗненӗ, асамлӑх вӑл пур ҫӗрте те асамлӑха курма, асамлӑха туйма пӗлмелле. Тӗп вырӑнта вара мӗн пултӑр? Чӗлхе асамлӑхне пурте пӗрле упрар. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Тата. Тата пуҫ пурне те. Эпӗ халь пурне те ҫакӑнта сӳнӗҫне фото ӳкернӗ пӗрле тӑрса.